Chok dam dit chet lang, le dam dit chet lang chini matha. Halaso ahut ke itum ning kithi nangji, ning kipung nangji ke jo, Karbi Anglong alongle chiri asuri suri bang cherai detlo pusi ning chinei. Seta ahokpet ke halaso ning kithi ke kali. Itum ereng sopo apot chot. Komatne aphu along pen avi nang pu beson te dukli bela. Laso alongle cherai det apot lok ke thurthe la. Oh. Kuku kopane, ilitum akorte atum bang areng sodam poklo laso apotsi aning chipakang-i, aning chipakung-i damlo ke. Lahelo, komatne itum amuso Sumila Ronghangpi aphan bang cholangrem det, me kai chok ansi school kim nangji puta mathadamji. Komatne itum akorte Bidya Sing Lekthe bang ha ahoi along bang apo pithilot, la-ansi ahoi du cheraikom nangji puta itum kemathaji. Komatne aphan hadak hithi kulat along trading license doma doma pokota le dam ahut Karbi officer aphan thengak ak det. Laso ahutsi hadak ke komat, kopi apotsi reng sopo ma la-ansi mathaji. Komatne thilot le ti ke itum ke ining thi thekthe, ining pung thekthe det. Lasi kachonghong nangnak, komatne areng paso sinang, komatne pithi sinang pu kachonghong nangnak. Ahokpet ke. Seta hala bang kalidet nangji. Lasi non ta ining chesek lok nangpo. Ining chesek lok nangji, komat atum kachari ajoine si pini lapu-an dak keche kebe nangkechanlo. Pini keche kebe nangkechan pu alam chethanlo putangte nangchanpiklo pu chethan chot ke itum hedi hala ining nangtokte la. Itum phere thekji la-ansi itum matha parsik thekji. Neli nangthanpo longni adim. Karbi Anglong arlo bang konat mana nangkechan kilip nai ke lake dak Howraghat pen dak Bokajan lo. Howraghat along pilo 33000 vote kejok amonit dolo, 33000 angbong. Halaso angbong pen Karbi atum bang ko-an lo do ke 5000 ta lele. Anpar ke munthi ke do de. 33,000 pensi Karbi atum 5000 ta ledunde. Nai longlo. Bokajan homosti arlo. Bokajan homosti arlo kadokave bang 35,000. Bang 35,000, 35,000 a vote kejok abang thodak dolo. Halaso angbong pen Karbi atum bang ko-an lo, 98,000. 35,000 angbong pen. 2,000 ta ledunde jo. Anke non chelangdam nang itum ereng keso adim konat nalo pu charjudam nang. Konat ma itum amonit kang-arpler. Hala dang lo itum ereng keso adim ke. Muhet neli pulo ke di. 35,000 angbong pen 2,000 ta ledunde pu adim ereng so-et lo. Karbi officer aphansi monit jongjong kali de. Luhan chochor chor atum abang monit si pindelo dak ke. Karbi officer aphansi aphu theng-aksi ali kili senlo. Bokajan homosti arlo. Panisi areng so adim ke nelitum homosti lo, Kopili. Dak ta itum amonit ingarpler ponlo. Kedamtang arni itum areng so adim konat lo, Howraghat adung Samaguri along. KSA atum aphan dak kesap thilot jonglo. Police le ledunde. Lata konat lo, Howraghat along. Itum aphai ingarpler ponlo. Si konat nat ma itum aphai kang-ar hang dak ke itum ke areng so cheng-et lo Karbi Anglong arlo. Ehem ati ko pulo. Si pirthe ke lake hala ongdung atum ke jer sover atum aphan ke lake kachenekji pu ke lake aron lo lake. Thang un-e lo lake. Ongdung atum ke jer sover aphan ke langrok pu lake. Non dak ili ke ili Karbi Anglong pu itum ong-o pu chinine ilitum ta nane parong hotel along damlo pulo tangte. Oi, sapha kor pu ke di itum ta thek kong koi ke. People itum ong mulang pu. Ini ngethe do ko pulo. Oi, tibu sapha kor pu ke itum ta di. Oh, isi isi, sap tu chepangtang oiji ta. Oh. Sita mo arnisi itum ta amonit ingarpi khangjang lo. Ining achethe avelo pulo tangte. Oi, sapha kor pu ke hang ahilo itum ta. Iti chepangtang ahilo. Lasi hala ongdung atum ke jer sover atum aphan laso kelang lo dopo. Si pini itum APHLC asong pen aphai chepechan nangji chepe-ong nangji itum si dak ke-ong itum si do nangpo pu kaningje athe ke lahelo. Lasi voter list pen amen ingthan nangji pu an arni itum kehang kong athe ke lahelo. Lasi non kedamtang Dak Karbi Anglong arlo party ko-an ma kedo-an ke chomathailo, isi nat asong ta ilitum aphan bang pini dak keche kebe ko-an ma nangkechan kedo-an aphan ke itum ke amen ke ingthan nangpo, ko-an ma itum beha bepar kapachoklem longtang an ta itum ke ingthan nangpo pu ke ingthan bang avelo. Labangso asong an pen lo. Lasi pini Karbi Anglong arat atum, oh, aphan open apulo kirui ason lo, an aningkan pen kethan, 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 kethan pen non kevangji akili ke put bang ko BJP anjok suklong ko te exam ke-fail lo. Oh, chethan nak pu la aningkan chepari nak pu itu. Lahelo si, oh, than pating tum telo. Si non abang ke ilitum candidate alam chethan dam na. Lapu-an nelitum kachesong Karbi Anglong kachari ning aron ke lapu helo son helo pu itum aphan kajapon. Sar J I Kathar non itum asong pen thurdunpo. Halaso arni itum jongsi Kathar sar aphan itum vote pi thekthe pulo tangte yo. Ilitum si kacharidun thekthelo, ilitum si kachinidun thekthelo pu angthek keklang rongpo. Lasi non kevangji MP kili ke hune kachedanji ta APHLC asong pen BJP asong si chedan chedanpo. Asong ke lapen candidate la namlo pulo tangte itum Sar J I Kathar pen Amarsing Tisso kehai si chedanpo. Lapen la candidate le pangbar dam pusita. Ilitum aphan, ilitum emek hini, eno hini pen theklor arjulong lorlo, Amarsing Tisso kehai ilitum aphan non election aphan chiklo jonvetlo. Laso aphrang ta nangchobai tekang hailang. Karbi Anglong arat thurpak akachesong ahut, itum thurpak akachesong ahut ha Phelangpi along Amarsing Tisso kehai rat athengno dak kethe keding atum do, sardu sarhang atum do, dak do-etlo. Haladak si kaningje tekang. Non pherepo chiklo, March achiklo 7 arni ke Sarthe Phangcho alongle along kedo a-Bihari atum doni don thom do, alanglitum aphan ke eviction klempo tharlepo pusi chechak ke di. Lake theklong hurlo. Seta 7 arni tharlelo ma, eviction klemlo ma? Klemkle. Hadak anghoi along ingnidundelang, hai ta haihelang. Seta itum aphan nangchobai tekang anlo. Ante la